Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichikña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay taki runa Mercedes Sosa nisqata, imarayku huk suscriptor mañarimun kay taki runata, suscriptorpa sutin LM, payrayku qhawarisun huk takiyta kay takiy runamanta, hinallatataq ñawiripusaykichis kay tapuykunasta rini runa masinchis ruwakunku kay Googlepi kay takiy runamanta, chayta ñawirisaq qankuna yachanaykichispaq astawan kay takiy runaman Mercedes Sosa nisqamanta. Kunan parlarisaq Castilla Gallupi runa masi. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a la artista Mercedes Sosa a petición del suscriptor LM. Por él vamos a disfrutar una de sus canciones de esta artista. Así también se los voy a leer algunas preguntas que se hacen algunos usuarios aquí en Google. Así nos enteramos un poquito más de Mercedes Sosa. Ya anteriormente había leído su biografía. Ahora leeremos algunas preguntas. Bueno, sin más que decir, vamos a empezar a leer. ¿Qué hizo Mercedes Sosa por Argentina? En 1975 se edita A que florezca mi pueblo. En agosto de 1976, un año crucial para la Argentina, se editó Mercedes Sosa, trabajo en el que se rescató poetas argentinos y latinoamericanos como los chilenos Víctor Jara, Pablo Neruda, la peruana Alicia Maguiña y el cubano Ignacio Villa Bola de Nieve. Vamos a leer otra pregunta más. ¿Quién canta con Mercedes Sosa? Bueno, no sé, a ver, vamos a ver. Mercedes Sosa junto a Félix Luna de Pie y Ariel Ramírez Alpino, con quienes realizó álbumes destacados como La Misa Criolla en 1965, Mujeres Argentinas 1969 y Cantata Sudamericana en 1972. Bueno, así hemos leído algunas preguntas. Ya con el tiempo, si van a seguir sugiriendo a esta artista, pues vamos a seguir leyendo algunas preguntas para ir conociendo un poquito más de su trayectoria artística, porque de su vida es muy diferente, de su vida son aquellos que han vivido cerca de ellas, pues de ella tienen esa experiencia, ¿no? Y ustedes pueden comentar todo lo que sepan con respecto a esta artista. Así que ahora nos vamos al vídeo. El título del vídeo es Mercedes Sosa, solo le pido a Dios. ¡Ay! Es una canción muy poderosa y al mismo tiempo, uff, ya saben que a mí me mata ese tipo de canciones. Espero no, solamente espero no, porque no se imaginan lo que significa esta canción para mí. Ustedes ya se lo imaginarán. En quechua sería Tataymanta Mañakuni. Eso es lo que quiere decir, y como siempre, lo que yo entienda, lo que sienta de esta canción, voy a comentarles. Y así también ustedes todo lo que sepan con respecto a la canción, al artista, comenten. Así vamos a interactuar. Noqa nini llaqtamasis kay taki allin nanayniyuq, imarayku noqa uyarini unayña chayman hina ichapis waqasaq nini hark'arikusaq, ichapis mana atisaqchu. Imarayku allin kallpayuq kay taki. Chantapis yachankichikña qankuna ima niy munanchis. Tataymanta mañakuni nispa chayta qhawarikusun, qankuna yachankichis kay taki runamanta yachayta chayri yuyarinkichis, chay tukuy ima yuyasqaykichista qillqarimuchis takiymantapis chayman hina noqa qillqamillasqaykichistaq ñawiriytawan. Kunan qallarina qhaway. Mercedes Sosa, 30 años. Otra. Vamos. Ahora lo vamos a cantar todos. Todos juntos, por favor. Gracias, muchas gracias. Solo le Eso es como decir que no miremos a un lado, ¿no? Si estamos viendo sufrir a alguien. Tenemos que hacer algo para que cambie, para que todos por lo menos tengan un lugar donde poder descansar, donde poder ir a vivir con su familia. Pero la mayoría de la gente, por su egoísmo, su mirada hacia un lado y con eso quiere solucionar todo. Pero en esta historia de la vida de toda la humanidad hemos venido a este mundo a hacer algo. No creo que hemos venido a ser egoístas. Yo creo que hemos venido a empatizar entre hermanos en este planeta. Ya he dicho yo muchas veces que todos somos una sola raza, con diferentes culturas. Quizás muchas de las personas más inteligentes que yo no puedan preconcebir en esa inteligencia que todos somos iguales. Eso me duele. Intento hacer algo por eso. Quizás me va a costar mucho hacer entender eso a la gente. Y espero que no sea muy tarde. Mi intención es buena. Quiero hacer algo. Por eso vine. Y no quiero quedarme callada. Ya estoy cansada de ver sufrir a tanta gente en todas partes de este planeta. No solamente en un solo lugar, en muchas partes. Quizás no voy a poder hacer entender a otra gente, pero por lo menos intento hacer entender a mis hermanos de Sudamérica que es suficiente de estar peleando entre nosotros. Es momento de cambiar. Ah, ya me estoy emocionando, ¿eh? Ay, llaqta masis kay taki ancha kallpayuq ancha nanayniyuq nin, ama qhawaychu waq laduman si masiyki llakipi ñak'ariypi kawsashan yanapanayki tiyan. Imapaq hamunki kay kawsayman? Hamunkichu saqra kanaykipaq, qhapaq runa kanaykipaq, chayllapaqchu hamunki? Qan qhapaq kaqtiyki, runa masiyki wakcha kaqtin qhawarinayki tiyan, yanapanayki tiyan. Chayraykus hamunchis kay pachaman. Ichapis nini, ma atisaqchu kay tukuy runasta t'ukurinankuta sumaqta, t'ukurinanku umachakunankuta uj runalla kasqanchista. Ichapis ma atisaqchu. Chayta nuqa kay sunquy ukhumantapacha munani. Tukuy llaqtas tantakunankupaq, sumaq kawsay mask'anankupaq. Sunquy ukhumantapacha mañamuykichis chayta. Imarayku sayk'usqaña kani, imaraykuchus tukuy laya llaqtaspi kay pachaspi runas wañushanku, mani mikhunankupis kanchu. Wakin runataq chay chhika qhapaq runas kanku. Chayraykus llakisqa kani. Kunan uyarikuna. Solo le pido a Dios que lo injusto no me sea indiferente, que no me abofete la otra mejilla. Después Esa parte de la canción me hace recuerdo a Judas. Saben que en vez de dar una bofetada le dio un beso y le traicionó por simples monedas. Y casi lo mismo en este mundo se hace. Por un cobarde siempre cambia la historia de la humanidad. Noqa nini llaqta masis chay nimusqan yuyarichiwan imaynatachus tatanchista, tatanchispa churinta kay Judas wasancharparqa qullqirayku. Kunankama kay kawsaypi wakin runas chayta ruwanku. Qhapaq kay munaspa chayta ruwanku, runas masisninkuta waqcha wawas tukuchinku. Machay kusachu. Ima imachus sunqunpi mana Atinichu t'ukuyta tapurikuni, chay hinapunichu runa? Kunan qhawarikuna. Es que una garra me hará en esta suerte. Solo le pido a Dios en la guerra no me sea indiferente. Es un monstruo grande y quizá fuerte. Toda la pobre inocencia de la gente. Es un monstruo grande y quizá fuerte. Toda la pobre inocencia de la gente. Eso sigue pasando hoy en día en todas partes de aquí de Europa, un poquito más allá se puede decir, pero es parte de Europa. Saben muy bien. Quizás nos es indiferente porque no es en nuestro país. El hecho que no sea en nuestro país afecta. Crean o no crean, afecta. Porque todo es política. En base a eso se mueve la economía. En base a eso están destruyendo culturas, están haciendo desaparecer gente y muchas cosas. Mucha gente lucha por cambiar, pero no tiene apoyo. No todos piensan igual, porque todos solamente quieren esto y por eso traicionan, engañan, mienten, roban. Ya estás en eso. No sé si realmente somos hermanos, somos enemigos. Y la ambición de muchos pocos por querer dominar este planeta. Quizás algún día no exista con tantas cosas que está pasando en este mundo. Es doloroso y me duele. Es un grande monstruo que pisa fuerte. Esperemos que esa pisada no nos llegue a nosotros, a nuestros países. Si les hablo así es para que ustedes tomen conciencia y empecemos a trabajar unidos. Solamente así vamos a poder salir adelante, si no, nada. Noqa nini llaqtamasis kay takiy runa nin, imaynatachus kay wakin suyuspi wayk'anakusanku, wañuchikusanku, tukuy imas ruwasanku qullqirayku, kallpayuq kaq rayku, chayraykus ruwanku chayta, wakin runas chinkachinku, wañuchinku, yaraqayman wañuchinku. Ichapis ninkichis, waq suyupi chay guerra, chay wayk'anaku, ma suyunchispichu, ma importawanchis, imaginachu. Política kuyuchin tukuy ima kay pachapi, economía, gobiernos ninchis kuyukun chayman hina, imarayku gobiernos ninchisman qullqisqanku paykunataq maki hunt'a hap'irikuytawan tukuy imas ruwanku, manataq runas yachankuchu. Chay makusachu. Tukuy suyus tantakunanchis tiyan, tukuy runas huk musuq kawsay mask'anapaq, atipanapaq kay imaninchus monstruo nin, monstruoqa huk kay supay hamunqa, saqra supay saruwasun hatun chakinwan. Chayta mana kay kawsay munanchischu, chayri ñuqanchis tantakunanchis tiyan, hatarikunanchis tiyan. Chayman hina ñawpaqman risun, sima chayta ruwasun, ñuqanchiskama wañuchikusun. Kunan uyarina. Eso es lo que muchos han hecho años atrás, ¿no? Se fueron por la cobardía de una persona que traicionó a su país. Emigraron muchos hermanos a vivir otras culturas. Y hoy en día siguen haciendo, pero de diferente manera. Les están quitando sus tierras, les están volviendo más pobres. Su misma gente. No sé qué decir, la verdad. Porque yo creo que tenemos que ya recapacitar y pensar de diferente manera. Como la canción dice, no hay que ignorar el futuro. El futuro va a ser negro si nosotros no reaccionamos, no pensamos, no buscamos información. Quizás va a ser peor que antes. La tecnología está muy bien, pero la tecnología también se puede usar de una manera que ustedes no saben, que quizás muchos de ustedes saben también, o quizás no lo sé. Si cae la tecnología en manos perversas, no se imaginan lo que va a pasar. Por eso es importante que la juventud sea consciente y busque información, busquen soluciones ya a lo que está pasando en todo este mundo, no solamente en un país, en muchos países, y tarde o temprano va a llegar a nuestro no ni llaqta más manaña atinichu nimatapis niyta imarayku llakiyuq kani. Noqa nini imarayku hina chejnikunchis, imarayku hina maqanakunchis, imarayku unay uj runarayku wasancharpan llaqtan, tukuy llaqtanta, chayraykutaq runa masisninkutaq waj llaqtasman rinku, waj yachaykunasta kawsamunku, munaspa ma munaspa yachaqakunankurayku kawsay munaspa hina kawsamunku. Kunan kikillantataq ruwasanku. Imarayku wakin runas jallp'asninkumanta qhechurasanku, waj ladosman apasanku, runa masinchis mani mikhunan kajtin waj suyusman rinku, llank'aj jallp'asninku chinkachinku, ranqhanku baratullata mana ashkha qolqe qonkuchu, chayman hina kawsay mas sumaqchu. Chantapis nini imaynatachus kay astawan ñawpaqnin kawsayninchis kanqa chayta qhawarinanchis tiyan. Ichapis astawan mas sumaq kanqa si noqanchis mana rijch'arisun chayqa, puñullasanchispuni rijch'arinanchis tiyan. Kay sipas warma, sipas warmis, sipas waynas yachay mask'ananku tiyan kay ñawpaq kawsay kananpaq sumaq. Si paykuna mana mask'anqankuchu chayri astawan millay kawsayman chayasunchis. Ichapis astawan imaynatachus españoles wañuchiwarqanchis kikinta, imarayku tecnologiaqa sumaq. Ichapis chayanman uj runa saqraman chay tecnología chaymanqa astawan ñawpaqman astawan millay kawsay kanqa. Chayta t'ukurinaykichis tiyan, kunan uyarina. Solo le pido a Dios que la guerra no me sea indiferente. Es un monstruo grande y pisa fuerte toda la pobre inocencia de la gente. Es un monstruo grande y pisa fuerte. Gente. Mucho dolor. Una canción que llega como un puñal. Aquí, aquí te hace, uf, no sé qué decir. Yo creo que ustedes lo han entendido perfectamente la canción. Como siempre voy a dejar el canal de Mercedes Sosa para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar like y a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando ese canal también. Noqa nini llaqtamasis imata niyman kay chhika kallpayuq takiyta sunquyman hina tumiwanpis t'uqsiwasunman hina yachamuwan umaytataq t'ukurichiwan. Imata niyman kay takiymanta sunquyta p'akichiwan. Chantapis nini saqesaq kay canalninta maypichus saqe qhawarishanchis kay videota qankuna rinaykichispaq qomunaykichis munani nispa qomunaykichispaq qhelqerimunaykichispaq chaskita hina apachinaykichispaq tukuy laya redes sociales chayman hina uyarillasunpuni kay Mercedes Sosa takiyninta ancha sumaq warmi ancha yachayuq kay kamalla waj video kama llaqtamasis allin pacha.